Khulaifi ya, Khulaifi, kena Turaifi. Khulaifi. Nia den sekanin. Takbir! Masya Allah. Na paka-request su manga pamangilay sa maupak a lungkun. Masya Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق العباد أطوارا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulian nu salam ku salkanu na bagudasan ku baguna i organizing u nia ba a programa, mana manga suled ku a nia a manga professionals, di ku ren madsinantal i manga ngala nilan. Endu kinatundu-tundu garan ku nilan, ka kaplatan antu na boses. Ipatundug ku baguda su ina ama tanu sa kanu nia ba a dalpa, tabped sa pused a ina ama nu tau na natalkeban a Datu Salibu a nia. Mana suled ku a nia a barangay atawa ka Vice Mayor tanu sa kanu nia ba a dalpa. Ampun u mana kambere-bere ka petulatur na ku muna sama. Ka da aku makatug. Ka nalmagan na laki sa gambal, sa pakaragian i Sami Gambal. Na entu Suara Mindanao. Nalumba, nalgabia, nalmagan na papatalun tanian. Pambula-bulatan tanian guna. Na salakaw, ya di tabia, na suled ku a nia a mana si Datu Zaitun Otto Dimaukom, balasan nu Allahu Ta'ala sekanin. Nia ustu na dikena ku ya pedtalun i kararakelan sa kamal a nia, na di maten sa pakaragian a agama. Bagaten bun silan, ugaid na di bagatun i uras silan. Ugaid na sabap sa suled tanu a nia, kena ku ya kapamedtalun i panggantung ku, ka mawa gamun a miwata, gamun tu sa matua salkanin. Anu tu ya, anu tu panggantung ku. Na ya ku kinuya si panggantung, aku riya ku. Ka nalugi-lugi su ukay ku. Tawaga kami, rumu ka gantung ku mun mayawa. Ugaid na ya kanu kapadtalu na akto kanggula. Marakel bun a manga kamal a di silan pakaayan kanu pakaragian nu agama. Kagina ya nilan kadtulan na su lekanilan a galebekan. Alhamdulillah, na apia kalegelegel, na apia pan ya katamanan i maluwag bu ka muntay a magaget u baletung. Na bagapas bu. Na endaw i first lady? First lady nia. Na di ka first lady, mana-mana. Taman sa kapatay. Na barangay chairwoman tanu a nia, ay municipal councilor tanu a nia. Balasan nu Allahu Ta'ala sekanin. Na endu manga suled ku a nia a manga ustadz, nia sa talikuran ku a nia. Sa maya na pat katu i muhadir a nia. Nu mana bu ka pagkuntis bu sa kapembitiala na di aku sa nia. Ka masiken a tabanan aku. Ugaid na tu ba sa bitiala ku salkanu, sa maya na papakarakel tu sa kapembitiala sa agama, ka ya tu pagapasen na madakel i makua tanu mapia. Kalubukan su palitiaya tanu, kaatasan sa mapia. Ingin u kapadsising sa guntes na endu pagkatinang sa mapia su palitiaya tanu sa Allahu Ta'ala. Namba i pagapasen. Para apia mawa-awa tanu sia sa dunia, na ya tanu matagak a tudtulan sa lekitanu a langun a mapia. Aden isa a gay a inisagad i bangkay sia sa kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Satiman a bangkay na ipedsagad. Na ya nadtalu nu manga sahabat Rasulullah na me Nia, basta namba i minatay, mapia man a minatay. Kanu bu nin ka minatay na lega. Guna makineg u Rasulullah entu ba, ya majority sa kanu manga sahaba, ya nin pedtalun na mapia minatay, mapia minatay. Na satiman bu a kalima i pidtalu nu Rasulullah ka tig nin wajabat, wajabat, wajabat. Patut den, patut den. Guna ipedsagad i satiman a bangkay, na ya menem pidtalu nu manga sahaba na namba mambu i minatay. Ya pantin i minatay. Na satiman bu i pidtalu nu Rasulullah ka tig nin wajabat, wajabat, wajabat. Na daleman su manga sahaba kanu entu a kadtalu nu Rasulullah ka di nin katawan i maana nin, i maana na wajabat, wajabat. Nagenggata su manga sahabat nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ka maya ilmu tanu kun kanu Rasulullah ka idsan tanu u ngin a maana na pedtalun nin a wajabat, wajabat. Inisagad i bangkay satiman na wajabat, wajabat. Guna isagad i satiman a bangkay na wajabat, wajabat. Na sia kanu ped a kaidsa tanu kanu Rasulullah i namba. Na ya Rasulullah, simia kami sa leka ka ibagidsa nami sa leka i kinasagad a bangkay antu, first time ya nengka pidtalu wajabat, wajabat. Guna ipedsagad i satiman na wajabat, wajabat. Na tig u Rasulullah, ya nin sabap na sakataw antu a bangkay a inisagad na midsaksi kanu sa mapia a taw. Ya karakel sa lekanu mintalu sa maya, mapia man a minatay, kanu di kanaga minatay. Na ya ku pidtalu, tig u Rasulullah, na wajabat, wajabat. Ya nin maana na patut den, patut den sa lekanin i makasurga. Guna ipedsagad, tig nin, i satiman a bangkay na langun a karata na taw antu a minatay na epel, langun a kawagan nin. Ya ku bu pidtalu, tig u Rasulullah, na wajabat, wajabat. Patut den, patut sa lekanin i makanaraka. Na lu pan man a sabutan nilan. Kagina nia ba i sabapan a kapenggalebek tanu sa langun a mapia. Uman i isa na ya nin apasen na ya nin makapangalintabun sia sa dalepa na dunia nu Allahu Ta'ala na tudtulan a mapia. Ka amayka matay tanu, na pakasadep su ngiawa endu su badan. Ya bu kasama na tudtulan sa leka endu ngan nengka. Amayka tanudan i si kuana, sekanin i mimbalay sa masgit a bana nin. Entu ba i kasama sa leka. Amayka tanudan nu si Basko. Si Basko namba si Abbas. Na guna kasapul nin a muru nin mag-welding na maya, na bali a Basko. Si Abbas. Bali nan kanu ngan nu manga sahabat radhiyallahu anhu. Maya da bu matay na, nia siguru na mapapamanalusan i beni a bay. Ura bu matay antu man i taw basta. Kasagaran kami sambay, oteng kami. Ura bu matay, kay ka dyan istawa na pagtawagan kami. Di ka matag makapita, so di ka makakapisa iti. Allahu Akbar. Ugaid na ya nasama sa leka tudtulan na langun a di makana patiugal. Na masela di ko na kinaw. Mentu mambu i minatay. Imentu kami kendupa di umur nin sa maitu. Ya pan tabina a matay ka nakatana menem i utan sa pagiltana. Ya tig i minatay ka nakadtulan i manga patiugal nin mandem. Amayka maitu ba i tudtulan sa leka, na dala na benal kapia-pia nin. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Wa antum shuhada 'alan nas." Nia ba i ayatan antu. Sekanu ba, tig u Allahu Ta'ala, i manga saksi, manga witness, u sinakatawan sa lekanu. Sabap kanu maitu ba kadtalu na maya, entu mambu i minatay, entu mambu i minatay, basta mapia man a benal. Ura bu matay si Dex, na basta mapia man a benal. Ku da atay ku na bagitu ka na ku sa atay. Allahu Akbar. Kagina ka maitu na sukuran tanu sa Allahu Ta'ala i manga suled tanu a nia a matag manga kangudan a mimbunga i kinapanakan. Mana manga organizing a programa tanu a nia, ya ku katuntayan na nia masu manga kangudan. Kagina kangudan, Na itagu nu sa ginawa i amaingka ya idad a taw, wata na iganasan den kambata na makasut sa 14 years. Na ya pembedtulan lun samba na tufula. Minal wilada. Ya pembedtulan na tufula. Da pun samba kawagibi. Ya nin mana na bida den i hukuman nin. Amaingka makasut menem sa 15, papulun sa 40 na ya pembedtulan sa namba na shabab. Ya maitu na kangudan. Na upama ka 40 pun i idad nengka, na kangudan ka pun. Ya pun a pembedtulan sa 41, papulun sekanin sa 50, na namba i kuhula. Ya nin mana matua. Amaingka makasut den sekanin sa 51, taman sa kapatay nin, na ya pembedtulan sa namba na shaykhuha. Ya nin mana, na upama ka saguna sa kita may bungaw. Na ya kinabedtu nu manga ulama sa kanu nia ba pangka-pangkatan na idad, na uman i isa ka idad samba na aden samba hukuman a bida sa kanu idad antu i. Bida ya. Mana ba ya sa pidtalu a nia iganat sa 41 taman sa 50. Na ya nin hukuman amaingka sia sa kapuasa, na nia ba i matua nia makagaga pun i nia ba puasa. Makagaga pun puasa. Upama ka ya nin di kapuasa i malubay, ay na anggapan nin i kagkabagel nin. Ya nin mana di pan makua sa lekanin i kapidia. Ugaid amaingka sia ba sa bungaw na bida silan. Namba i kinabetad nu manga ulama lun. Sabap lun na nia ba i pedtalun ku a nia. Na nasisita tanu a benal saguna i manga kangudan a ma-develop silan sia sa kanu agama tanu. Babay mama. Manga kangudan a mama, endu kangudan a babay. Na nasisita tanu a benal sa saguna man nia kutika i manga kangudan a ka-develop silan sia sa kanu agama tanu a agama Islam. Ka ya tanu tanudan a manga kangudan na subla i kasla na responsibility tanu sia sa kanu kapamagingedi endu sia sa kanu inged tanu. Sia sa kanu community, endu sia sa kanu pidtalu a nia a ya nin mana na kapamagingedi, kapamagintaw. Na masla man a responsibility. Ya paganay a sangad a manga kangudan a nia a tamu nasisita tanu a benal na kangudan a ya nin mana a tamiakap sa kanu agama. Nia ba i sangad nu ped a manga kangudan a tamiakap sa kanu ya maitu na agama. Kagina endaw den i ka-develop a manga kangudan a nia sa ya majority sa lekanilan na tamiakap sa agama. Langun-langun a ukit a ka-Islami a tiakapan nilan, na da man gaid maproblema na kamal. Da maproblema inged tanu a nia. Amaingka ya mbuat, ya den a nia mbuat a manga taw a manga kangudan a da-develop silan sia sa kanu ka-Islami, na da gaid maproblema na inged tanu. Nia ba kinabetad a manga stockpile a nia subla i karakel. Apia su padsunan a taw na aden stockpile, tabia ba. Na sabap i nia ba sa kanu ya nin mana a di kapegka-develop u papengayan u di nakatawan. Ku mana bu ka-develop, na da gaid man ka manga stockpile. Kagina matun sa ginawa su uman i isa. Uway na batalan sa stockpile i kasaguna na wallet a, kagina mambu si ginawa nia pedsaga na di den pagubag. Na panun i di nengka kabatalan sa stockpile? Sama nin ka sepak i waga nengka kasagiring. Aya pan menem ba mina motor, anda i matanug i andal nin. Na nia ba. Sabap i nia ba na kabetad, na sabap sa ya nin mana na ipendisiplina sa kanu Bangsamoro. Ku mana bu kadisiplina tanu na ay, enduken ka matira ka muna karsada, inu pinatanan sa gagaman, mataman sa alwi kambo i stockpile. Ugaid na ya nin sabap na imbalingan tanu sa tu pamana aden sakit tanu. Kagina ka maitu, na namba i perasangan nu manga kangudan, na hifdhuddin, katiakap sa kanu agama. Ikadua a sangad nilan, na hifdhun nafs, katiakap nilan kanu ginawa nilan. Mana mun su bitiala ku sa kanu Sengal i Freddy Aguilar. Tulungan mo yung sarili. Tiakap i kaginawa nengka. Na ped i nia ba sagad u sekitanu ba nia katiakap sa ginawa. Tulungan mo yung sarili. Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Tabangi i kaginawa nengka sa kalintas nin sa kanu kanarakan, kasiksa. Ago mga pamilya nengka. Tulungan mo yung sarili at saka inyong mga anak. Hifzun nafs. Kailangan na katiagayan nu mga kanggula su ginawa nilan. Ya sekitanu ba nia mga matua. Tiakap ki. Kalimu-limu ka. Kay kisu ku seka. Katiakap sa kanu ginawa. Sa ya ba antu patiakapan, na iket i ginawa nengka sa kanggalbek nin sa kanu mga maksiyat sa di nin manggalbek. Tiakapi ka. Na endu iket i ginawa nengka sa kanu kanggalbek nin sa kanu langun nu mga simba sa Allahu Ta'ala, ka nan i katiakap sa ginawa. Pagkampanen nengka i ginawa nengka sa kanu langun nu di mapia. Na endu pagkampanen nengka i ginawa nengka sa kanggalbek nin sa langun nu mga mapia. Na nan ba i pidtalu kagina saben-sabenal su ginawa. Innan nafsa la ammaratum bissu'i illa man rahima rabbi, inna rabbi ghafurur rahim. Kagina nia ba ginawa na sia ka nin pedtundanen sa langun na di mapia. Ika mana? Ika mana? Amayka pedtawad sa bank, na ika man, tig a ginawa nengka pedtalu-talu belaya, tig, amayka uman tu kamu, tu pegkamat. Da ka ged pedtagal, kamu, amayka tangaran. Pedtegel ka nin, bangusiatan ka nin belaya ba. Na sekanin ba, tig a, 30 minutes pegkamat, tas ulit ko katina. Na pana, mitisigu-sigu, para mo gawin. Na urian, mi-text, na istorya memo. Na lagu sa mana galbek. Mataan a tu kami ka pia ka minutos mo ren. Ana tig nin mo ren. Ana tig nin. Da ka kuan ka. Apia ta masabuk ka, kamu makasaut ka man. Kamu ka tabay ka pejambayang jani. Maitu ba. U mataan a tana ba antu tig nin. Seka. Apia gagawin ka, ka makagaga ka jambayang ka, tana, mana mimuru ka na ingin. Na sa kuingipun ka sa kabangagi sa. Na maitu ba, innan nafsa la ammaratum bissu. Ginawa na sia ka nin pedtundanen sa langun na mawag. Tembu antu na nasisita na pedtumpunan i ginawa. Nakadjamuta? Ha? Uway, importante, lupa ko pakataya. Lupa pakatay ini. Tu ba i ikadua na hifzun nafs. Tiakapan nu jinakatawan su ginawa nin. Ya kaped a kawagib atawa ka sanga nu mga kangudan na katiakap nilan sa kanu darpa. Su katabang nilan sa kanu inged, musa'adatus shabab ala islahil mujtama'i wal watan. Su kadtabang, su kadtag u mga kangudan sa kanu ka-develop u kapamagingedi endu su kapendarpa. Kailangan sa kanu kangudan na pangeni ka sa mapagitung ka nia makatabang ka sa inged. Nia na pinakapaidua bun a makatabang ka. Na upama ka da na benal makadtag ka, di ka pakagaga sa ngin-ngin san, mga ayuda atawa ka endaw den, kapen-develop sa darpa. Na apia ka bu magaga di ka maproblema na inged. Na masela intu ba tabangan ka. Masela intu ba tabangan ka. Apia den ka magaga i di ka maproblema na inged. Na masela intu ba makatabangan ka. Kagina ka maitu, na ya tanu saguna mitiala, nia pan balurupan tanu. Makagkayu ko sa lawas. Ulan-ulan na Ramadan a nia. Na ya pan mabalurup. Nakapatakaw. Ka entain i makatig, makatipu. Na su ulan-ulan Ramadan, na ya perapasan nin sa lekitanu na riqqatul qalbi wa taharatuhu. Ya pera kapadsan nin su ulan-ulan Ramadan sa lekitanu penggalebek sa kanu pamusungan, wa taharatun nafs, atawa ka wa taharatuhu. Na endu papegkalimpiu-limpiu nin su pamusungan kanu manga sakit u pusung. Nia ba sa maya na. Na nia ba i ketelen tanu nia pusung a nia. Nia ba ped a unga na kinapuasa sa kanu ulan nu Ramadan. Na pemulan tanu den sa riqqatul qalbi wa taharatuhu. Kalemek a pamusungan, endu kapelimpiu sa kanu pusung, kanu manga sakit nin. Sabap na benal mambu ka amaika taw a nia a pebpuasa na pegkalemek man i pusung nin ka apia lawas nin na pegkalemek. Ka kanu manga stress, ka apia nin kadtalu, masulir, gina melagad talu. Ya tabiya na nia manga beterano sa kapmarites, ha? Ka apia kari ka man, na maitu ba i bagel, energy mu na maitu, Allahu Akbar. Nasi tu kera manga marites si. Ada. Na manga marites si. Na si Piatit. Na makagalemek sa pusung i kapuasa sa kanu ulan nu Ramadan. Tembu mambu su ped sa kanu hikaya a napanudtul a sabap sa kanu kahanda sa kanu kinapapuasa kanu Adam alaihis salatu wassalam. Ulian na kinalimbag nu Allahu Ta'ala lun sa nauma sekanin a taw. Na da pan sekanin dikeni sa napa, sa da pan dikeni sekanin sa manga dalem a tian. Migkaung i nia ba. Tembu su Iblis la'natullahi alaih. Na ya nin penggulan na uman antu kuana na belurepan nin i tangila ni Adam alaihis salatu wassalam, pedtindeg sa manu pinategas, ka kapila pugay papetegasen nu Allahu Ta'ala. Da pan dikeni sa endaw sa nganin a dalem, migkaung. Da dalem a nia ba taman sa ay, taman sa mibesug. Na ya penggulan ni Iblis, sa da pan sekanin mapamugaw sa nara a surga. Na ya nin penggulan kanu kiyapatindeg u Adam alaihis salatu wassalam sa da pan dalem a tian nin, lawas nin. Na ya penggulan nu Iblis, na belurepan nin, beludep sia kanu tian nin. Aden antu sia sa ngali bukit, beludep na beliung sia sa purit. Ay, murep sia sa purit, ay, miu menem si pegkelilingan nin. Matana-tana antu, ay, miu menem ka sipa-sipa nin. Tig nin a, upama tig nin ka baluy ka nu Allahu Ta'ala a seka i gaunutan, na supaken ku seka. Namba i pembayuk nin. Upama tig nin ka baluy ka nu Allahu Ta'ala pagunut sa laki, na pagesen ku seka. Namba i pembayu-bayuk nin. Bali, ped tig u manga ulama sa kanu kahanda sa kanu kina da katagu lun, mana pinapuasa, na kagina asal pegkalemek su pamusungan, balemi kasangkup a taw kanu Kadenan nin. Na nia ba timpu na Ramadan, na pegkalemek ka menem i pusung tanu, pegkalemek ka menem. Katembu antu su taw a amaika malu masingit sa kena Ramadan. Wa sekitau ba nia. Lekit kalimu lekitau. Amaika masingit sa kena Ramadan, na di ku katawan ka subay kalimu nin sa Ramadan. Pegkalemek ka menem i pusung. We, na, lekitau ba nia. Wa taharatuhu. Na dapat a unga nin na pelimpiu nin, galibur. Galimpiu su pusung tanu kanu langun nu manga sakit u pamusungan. Na nia ba kapelimpiu a nia sa pusung, na very importante tanu benal saguna. Very important tanu benal. Nasisita tanu benal saguna i kamalimpiu i pusung a nia. Pusung a di nakatawan. Kagina enduken? Su kalimpiu nu pamusungan, upama ka ya ma-develop i pusung tanu a nia, na masti nemu i ya ma-develop i pusung kumengka sa ya ma-develop a su dalepa. Ngintu ka ya pedtalun ni Ustadz Yasir antu a, Ustadz Khalifi antu a? Ka nia ba pasabutan ku sia kanu manga Danan. Antu magait ku kadsambuga Ustadz Yasir sa posa nia. Anu tu, Khalifi. Na nia man akika sa laki a Saddam. Guna kami pangagi muna ma Khalifi si Yasir. Guna kami pangagi sa Jordan, kagina matuin-tuin dani, na pakangudan. Na menar ba Khalifi a. Na ikataw, ngin i temundug Java. Na entu madtalu nu maya. Endaw tantu na taman. Nagkema kapusu. Endaw pan entu? Development. Maritiak, di ko pakatu. Marakel ka muna. Benar muna, manga. Su ka-develop tig nu pamusungan tig nu manga ulama, na mas, kena ba ya pedtalun i di mapia i ka-develop sa dalpa. Ka mapia i ka-develop a dalpa. Ko kena bu kina-develop a dalpa, na masi kena mburuk tanu sia ba sa mayaw, mengka na bi development tani. Na endu lebul sia i mata tanu. Na kanu timpu nu paganay da pan karsada sia mapia. Na bagabet i taga Buluan a taga Chencha na pedsambayang nia sa Libutan ka penggamut. Nia sa pusaka. Na sia ba pagukit a tidtu a bunta sia ba. Pakauma ka sa Pagetinan, apia ka ba pakageled. Paganay, katanudan nu. Na su ka-develop tig nu dalpa. Na mas tembu i ya ma-develop na su pusung i kinakatawan. Kena ku ya pedtalun i da katagan a ka-develop a dalpa. Ka mapia i ma-develop i dalpa tanu. Ka makabundag tanu bun i dalpa tanu mapia. Mapia i kaukit tanu, mapia su langun-langun, aw di na mapia. Aden light, aden rice cooker, aden manga langun i na-develop. Apia puting a makagaga touch screen. Na na-develop su dalpa. Na mas mapia pan i entu ba. Okay? Na mas the best tig nu manga ulama, amengka ya ma-develop su pusung i kinakatawan sa lekitanu. Enduken? Amengka ya ma-develop i pusung tanu a nia, na da bun gay problema tanu sia sa kapamagingedi endu kapagagama. Ka-develop su pusung tanu. Apia ngin i makauma sa lekitanu, mapia man sa di mapia, ay na papagelin su langun nu katamanan tanu kagina develop su pusung tanu. Apia menem i kapia na ka-develop sa dalpa, amengka ya binasa na pusung, na tanudi nu ka di bun malilintad su kandalpa endu kapamagingedi. Apia langun na dalpa tanu nia, ka sia den i pagabakan sa bagas, sia den i kauyagan, sia den i langun na kailangan tanu, ka na-develop su dalpa, ugaid na ya binasa na su pusung, na tanudan tanu ka mahinuhala tanu bun sia sa kanu kapamagingedi tanu. Ngin i sabap nin ka aden development a di makanggulalan? Ngin i sabap nin ka aden mapia a di makauma sa lekitanu a di makatalus? Kagina ya nin sabap na madakel a binasa i pusung nin, di develop i pamusungan nin. Ya ba i pedtalun tanu na nasisita na ma-develop su pusung. Ka tabtaba di ma-develop na apia minuna pan sa independent i masampay tanu, amengka di ma-develop i pusung tanu a nia, na matanu muna barian ka sanaya bun su ampit. Apia, uway. Tidtu-tidtu man. Apia pan ma-develop, apia pan maka-independent tanu, apia pan ya tanu kabal sekitanu di kuakua sa kiug, amengka di ma-develop i pusung tanu a nia, na tanudan tanu ka di bun mapia i katamanan tanu. Ngin i sabap nin? Kagina sia su sakit u pamusungan. Na labiten tanu mun i sakit a nia ka da sia pedtalun sa kanu a. Ugaid na gegerang-gerang tanu mun. Ko upama ka da pan makauma, na ingin u COVID na mapabaksin tanu. Na di tanu kasugat. Su pusung aden barangan nin. Ugaid na di tanu mbitialan ka isirig ka mbitialan manga ulama nin, manga ustadz. Imbangan a pamusungan nin. Su pusung na nasisita na ma-develop sa mapia. Kagina enduken, ya paganay na pusung a nia, na ya ka-importante sa ma-develop na nia ba i mahallun niyat. Nia ba i lugal a niyat. Nia ba i lugal a niyat, niyat nengka. Kung ano man ang iniisip mo ay galing sa iyong puso. Ha? Allahu Akbar. Tidtu-tidtu ba? Dikena ku mana ka kang sa Kuya Boy, di aku mataw. Kuya kara, aku makapangagi. Ya tig i kapendevelop sa pusung, kapapiakan nu pusung, na namba i mahallun niyat. Namba i pagilayanan sa kanu niyat a taw. Innamal a'malu binniyat. Na langun a galbekan tanu a simba sa Allahu Ta'ala, na ya pegkoreksyonan na endaw i mangguniyat nengka. Endaw i mangguniyat nengka, na entu ba i pegkoreksyonan sa leka. Endaw i niyat nengka, upama ka nia nengka niyat, itingka ya ku kabagaten sa simposium na kagina kasimba sa Allahu Ta'ala, na endu makapagilemu aku, na lu ka ba pembalasan nu Allahu Ta'ala. Uway, upama ka ya nengka kinatay tig lemu aku, kapia mu di ta gin kapuasa sa makatatawa ta. Na di ku man matawi na lugika. Kabasi ramu. Datawakkul muna. Uway, su kaliataw, makapasa ku, datawakkul muna. Kena saya ngana aku. Namba i kapanimero pun na mahallun niyat. Endaw i kabinasa nu niyat tanu, pusu tanu, na gkabinasa su niyat. Na gkabinasa su langun nu simba tanu. Apia uman gay kapuasa tanu, amaika nabinasa su niyat, na da. Apia uman gay kazakat tanu, sadaka tanu, amaika binasa su niyat, na da. Apia uman gay kanjihad tanu, amaika nabinasa su niyat, na da. Apia uman gay kagkagi tanu, amaika nabinasa su niyat, na da. Da. Na nia ba i kapebpipia lun na. Ikadua na nia pusu a nia, na nia ba i mahallul Qur'an. Sia ba initulun nu Allahu Ta'ala i Qur'an sa kanu pusu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tembu antu naugatan su Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kinatulun a Qur'an sa lekanin ka napanudtul pan sia sa kanu manga sira nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa uman pakauma i wahi nu Allahu Ta'ala sa lekanin, na kadtalu nin kanu manga sahaba i gapasangan aku, gapasangan. Uman pakauma i wahi, na kena gkaubagan su Rasulullah. Ya sa lekitanu nia pakauma i Qur'an, mana na aku. Su Rasulullah, sa ku kapese pun na baguli. Su Rasulullah na uman makauma i ayatan, makatulun i Qur'an sa lekanin, na ya nin nadtalu na mana sekanin su bubung ku tig nin na mana pelaganan sa palaw sa Uhud. Na upama ka palaw sa Uhud na nia, manga maya ba katu tema sia sa pitu takabaw ni sa Islam. Na uman tig nin pakauma i wahi na mana ku pelaganan sa palaw. Tembu antu gapasangan su Rasulullah ka mana upama ka magagayan sekanin na mana ka makakuana, makauma i wahi. Gapasangan su Rasulullah kanu kinauma na Qur'an. Ya nin kapasang, na kagina su Qur'an na lu nami, tig u Allahu Ta'ala, initumpa su Qur'an sa kanu pusu nu Nabi. Tembu anan i kena ta papandagilanan. Amaika babay ka ya mapuntil i pusu nin, na malupug man. Apia i kasupladan. U masugat a bipe pusu nin, makua man, makua. Ka malupug na makua na gantu. Kagina pusu nin i kapuntil nia. Pusu. Ka mambu ka, basta kalinian ku ngis ka, mapia i katataw nengka ba. Na unti-unti a pagutangan nengka, na diskarte na mama. Di kena ku panilan-tilan i manga mama nia. Ka manga matulang rin, di taw nia, isa ba, benar. Pagari nia, para ya. Manga tira nia, tig a manga kangunan. Tirada nia. Na first time aku na tig nin a, basta dait nengka giya, panamitan ka antu. Matag ka di pamansin i nami. Kani amu na mamambil kanu kita. Matag ka di pamansin. Kena mu na kapadil niya akal iti. Basta, tabi aku ka. Ama, uwa ka na lu mana magal. Ano mu na ba? Allahu Akbar. Mamatay na ta! Tamundug lu ba tig nin. Langun nu bagatisan nu babay, pamuno mu na pabuntil iyan, tig nin. Napaka-cute ang iyong mata. Manga mama. Na u sa matag di pamansin i nani. Wa kari ka inutangan nin. Nakatamali tiya. Inutangan! Makadaw nga to, tig nin. Dari mati na, na maluya i buluan niya. Matana-tana ta, puntil iyan i manaw. Tig nin basta, napakakinis a pipi nengka. Langun nu banaligan nu babay, pamuno mu na pabuntil iyan. Mama, mama, manga kemel. Cute a mana tig nin mama liman ka. Manga mama, sa mana rin i pun sa mana pedtaw i kalinian nin. Wa, inunanan nin i temimbak ka. Ba, penggentu nin, kataligentu man. Na matag antu rin i pedtaw Na napagutangan. Nia di ba antu mapaginagay tig nin, tu ba ka matsumba ku pun palungan. Nu di ba antu maka-text tig nin, ina ka di maka-text. Kagina gapalenganan nin intu ba, gapalenganan nin i bitiala antu sa lekanin. Kasupatan. Sana tig nin, nia nin malabit a mapia i lawas ku. Mga maitu ba. Na guna sia makapagilay, guna pa-text pa ba. Napakagandang iyong body, ma'am. Basta, tu ba. Na kuan ka di ka singka makatuna lawas. Na pangentu ni pala yaman. Na nai ka ma'am ini ka matag ni pata. Huwag ka naman ganyan. Hindi totoo yan. Mga mama, di ka na muna kapagutangan. Di kita ba, tabi ka muna mo mambo. Na ya temundug u mapaginagay nin. Ya temundug u mapaginagay nin na diskartian. Matalu ni benal. Tu ba i benal. Ka first time antu, na ya nin mapaginagay, kasupatan su bitiala antu mapia ged. Na amaika maiperma antu mapamete a na sia-sia pan a lawas nin. Na ya temundug u mapaginagay nin. Tabia bu, dikena ba langun a nia. Dikena langun a taw a nia. Mga mapia ini, mga mapia. Ugaid na maiperma. Maiperma i langun a bamedtalu kanu lawas nin na ya nin ba antu anggapan a makauma menem a medtalu nin. Na sana kalinian ku leka. Kung pwede lang sa'yo. Mga paganay, mga de mahal. Mga mama. Kaya ba antu temundug, na tig nin, ha, endaw ku i-date tig nin aku sa leka. Kuan ka di ka du ka terpagapagina. Pupu, sumabit ka tagakan. Na nia ba, na ya ku kinapanudtul na isa nia a napanudtul a tudtulan a aden tu rin sa kitab a napanudtul antu ba a babay a sabap nabinasa na sabap tig nin sa kanu diskarte nu mama sa laki. Mapia ba na wata a babay ka estudyante na college, upama na saguna. Estudyante na college, na sekanin bun i sinemulat kanu tudtulan sa kanu ginawa nin kanu kinabinasa sa lekanin. Kapagagi ku tig nin na uman aku lemurut, na aden nia tig i mama sia sa bungawan a gate. Na ya nin bu paganayan a kauma ku. Na suplada bun a babay ka di nengka makambitiala. Ka ya nin bu kuan na eskwela bahay, eskwela bahay. Tu bu ba da bitiala. Na guna masa ka mama nia subli ka sia na bitiala nin. Na maitu ba i bitiala nia pidtalu ku antu sa lekanu. Tabia bu menem sa lekami, ha. Lekami, ya kami makadairi kami. Na ingat kaw ka oras a dumairi kami, ha. Na maitu ba tig nin. Sia pagagayan maitu sa mga bungawan a gate. Na ya nin paganayan na kauma ku tig nin. Na kauma ku. Na first time a ba na tig nin, ya si Manisa. Mama. Na di pedsupatan a mama, babay a nia. Kapedsagar sa suplada. Pamasang a, "Betsa. Ang pangit mo." Mga mama. Uman antu, sinusten. Isirin penggulan a manguda mati maitu ba i pedtalun nin sa dalem a sa kaparian, nakapinagay. Manisan ka ged. Cute ka ged. Tu ba i pedtalun nin malayawan. Na matag ka maitu sa sakakalima bun na bagutangan i babay antu estudyante. Pauman pakulit nin. Tabia ka bun i pedtalun na mama antu manisan. Bali tu ba i pakatagu sa ginawa na babay antu tig nin. Panay aku ka basi mauma ku kasupatan menem i pedtalun nin antu sa. Tabia ka sa aku menem i madtalu nin. Na benar maitu, maitu masa bertemu ka sa kanu step, step. Mapia ged kinambaneng nengka, mapia ged kemel nengka, mga nota ged. Mana kemel i ai-ai. Malingat tanu sa kabud sakit a pusung a. Su pusung tig nin na namba tig nin i mahalul Qur'an. Tamu antu kapasangan su Rasulullah kanu kapedtulu na Qur'an kagina ya kapuntilia su pusung. Ikadua tig nin, na su pusung na namba i pagilayn nu Allahu Ta'ala kanu langun nu galebekan. Dikena ya pagilayn nu Allahu Ta'ala i maputi ka, kena ya pagilayn nu Allahu Ta'ala i maitem ka, mababa ka, naka-height, da maka-height, pangit, manisan, guapo, dikena guapo, kena ya pagilayn nu Allahu Ta'ala. Ya pagilayn nu Allahu Ta'ala na ngin i aden sa pusung nengka. Namba i pagilayn nu Allahu Ta'ala. Kena ya pagilayn nu Allahu Ta'ala, tig u Rasulullah, i su kaitem, su kaputi, endu aden sa kolor. Ka ya pagilayn nu Allahu Ta'ala, tig u Rasulullah, su pamusungan. Ngin i aden sa pusung nengka. Ya ba i kapebpipia sa kanu pusung. iman. Na nia ba i dalepa na palitiaya sa Allahu Ta'ala, endu gilek sa Allahu Ta'ala. Nia ba i pegkalebenan nin, nia ba pusu. Nia ba i pegkalebenan na palitiaya. Sia ba pakambetad i palitiaya sa Allahu Ta'ala. Dikena sia sa ngali. Dikena sia pakambetad i palitiaya sa Allahu Ta'ala sa ngali. Sa maya, balitiaya aku man. Magilek aku man sa Kadnan. Wa kani pejambe. Sia sa pusu. Nia ba i pagilay nu Allahu Ta'ala. Bali, endaw tig nin i kabinasa nu nia ba a pusu, na kabinasa su langun nu galebekan. Langun na connection nengka sa Allahu Ta'ala. Endaw i ka-develop nu nia ba a pusu, na ka-develop su langun nu palitiaya nengka sa Allahu Ta'ala. Connection nengka kanu kapamagingedi, connection nengka kanu inged nengka, endu connection nengka kanu Allahu Ta'ala ka-develop tanan. Kagina ya migkapiasa na pusu. Wa idha salahat, salahal jasadu kulluh. Amaika kapia, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kapia su langun nu suku-sukuan nu lawas nengka. Mapia i kadtalu, mapia i magaguay-guay, mapia i kapagawida. Kagina mapia i pusu. Ugaid na amaika su pusu nengka na full pakasakit ka. Na nia ba i pusu a nia na apia ngin i ka-develop a dalepa na langun katagan. Apia ngin i mapia makauma kanu dalepa, na kena ya manggula i tatabanga sa mapia, panun i kalambat nin ka ya manggula, panun i kadisimanga. Panun i sabapan na kambunu-bunu. Kagina nabinasa su pusu. Na nia su sakit u pusu. Langun na nia ba sakit a ya nin kamakenan, ya nin kandalepan na pusu. Ya paganay a sakit a pamusungan na al-hiqd. Sakit a pusung i nia ba. Katipu. Na sia bun sa pusu. Ya kinabedtu lun sa sakit a pamusungan i katipu, na kagina langun na sakit. Na ya tatap a magedam nengka di mapia i manggiginawa nengka. Basta tu pan sa lumasa, batuk, endu san. Na tu pan maitu ba gedamen nengka intu ba na tanda sa di mapia i manggiginawa nengka. Gasalin su sistema na kanggiginawa nengka. Tembu antu binedtuan i batuk sa sakit. Kagina di kapia i kanggiginawa nengka. Tembu binedtuan i lumasa sa sakit, trangkaso. Kagina di kapia i kanggiginawa nengka, nasalin su kapia nu kanggiginawa nengka. Tembu antu sakit i binedtuan. Na tembu, tig u manga ulama, binedtuan su katipu sa sakit. Kagina bun makabetad sa kanu pusung nengka na di mapia i ginawa nengka taman na di nengka makapraktikal. Makabetad sia sa kanu pusung a taw, na di mapia i ginawa nengka taman na di nengka makanggulala i katipu nengka kanu ped nengka. Manga bisa malmala ya mu building na utak nengka panun i katipu nengka. Kagina lu su katipu sa kanu pusung, na sakit, tembu antu pembedtuan sa sakit. Al-hiqd. Na di makaludep sa surga, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, entain i aden sia kanu pusung nin i pidtalu a nia a katipu. Ya ikadua a sakit a pusung na al-hasad. Langun na nia ba, nia nin benal kataguan tanan na pusung. Na sakit a pusung i nia ba. A kena matag halta taqa. Heart failure. Ka nia heart na rakar ni kabaw ni garimawa. Na al-hasad. Kadengki. Na nia ba na masla bun a sakit i nia ba kadengki a nia. Ka bun makabetad sa kanu pusung a taw, na di mapia i ginawa nin taman na di nin madengki i lusud nin sa tian. Kadengki. Na ino ku rin ganggula tanu nin. Itu nin gatamanan sa lekita sabap sa kapandedengkia. Sabap sa kanu kapandedengkia. Ya pidtalu a kadengki, tig u manga ulama, na su kapaginagkay nengka sa kanu kadalan nu manga mapia sia kanu lusud nengka sa tian. Upama ka aden natingguma na pagali nengka a mapia, na mapaginagkay nengka sa, naba ka mawa, naba ka matikul. Naba ka matimpal pan a. Naba ka makalumpak pan a. Amaika aden makua nin a mapia, na mapaginagkay nengka i mada sa lekanin, na namba i pidtalu a kadengki. Kadengki. Ya ikatelu a sakit a pusung na al-ghish, katalimbut. Na nia ba sia benal tanan sa pusung. Ka ya pegkaling, ya penggaling sa kanu nia ba sakit na pusung. Manga bisa malmala pegkaling. Maya panunggu ni kata na, kaka. Makapagilay kami na basta talimbutan pan. Katalimbut. Al-ghish. Na nia ba sakit na critical. Manggasa Tuhan, tig i Rasulullah, kena kuyug salkami. Ya nia ikapat a sakit a pamusungan na as-shahawat. Kiyug-kiyug a ginawa. Na nia ba na sakit a pusu. Kiyug a ginawa. Madakel a benal a manga taw a di munut sa kaunutan. Madakel a benal a manga taw a di munut sa kapanduan nu agama. Madakel a benal a manga taw a pedsumpak ka ya nin pagunutan na kiyug a ginawa nin. Na nia ba i sakit a pusu a nia as-shahawat. Kiyug a ginawa. Tatabayan ka unutan na kiyug a ginawa nengka. Na matadin ka. Matadin ka talagang-talaga. As-shahawat. Ya ped a sakit a pamusungan na al-kibr. Kamamasla. Na sakit a pusung i nia matadin. Na bun makabetad salka i kamamasla. Na masla, sakit. Minuna sa COVID-19. Da gamut nin. Makabetad salka i kamamasla. Na masla, sakit. Nduken? Apia su bantang a di nengka taliman. Apia su benal a di nengka taliman. Kagina midsakit su pusung kanu pidtalu a kamamasla. Ngin pan i ped a sakit a pamusungan? Al-khudu'. Ya khudu' a pidtalu na kasumpalit. Umbitiala nengka i kapia-pianan a surga. Di kataw na kalusisu. Di bagubag si ustadz a pembitiala sa kapia na surga, ragun matay, di makakapisurga. Di den pembitiala, bagubag sa kapembitiala sa naraka, da nin bun kapuang i naraka. Nia ba i manga sumpalit a nia a manga taw. A nia ba su manga taw a inabit u Allahu Ta'ala sa Suratil Muddaththir a makaludep sa kanu naraka a ya nin ngalan Saqar. Masa nakakumpisa ka. Ngin i kanakasan ku sa naraka Saqar? Na ya bun pedsembag, pedsumpat na su manga taw. Wa kunna, ya nami kaaden, lam nakun minal musallin. Sekami ba su manga taw a da edsambayang. Ahlan wa sahlan. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz, na panun patalus nami nian? Uway. Itsangkal, kaya intu ni tingnan na. Tingnan taw. Sekami ba, tig iyan, su manga taw a da kami edsambayang lu sa dunya. Lam nakun minal musallin. Ikadua a sipat nilan, lam nakun nut'imul miskin. Sekami ba su manga taw a da bun, gay nami bun su kapasangan i katamanan a manga miskin, na da kami bun makapakan. Ikatelu a sipat nilan, na wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Ya nami kaaden na manga sumpalit kami bun sa dunya. Ikapat a sipat nilan na wa kunna nukadzibu biyaumiddin. Ya nami kaaden na pinandalebut ami i gay a mauli. Da gay a mauli san. Walang kabilang buhay. Wa kunna nukadzibu biyaumiddin. Na ya critical, na amayka mauma ka nakapatay sa maitu ba i nakatindeg. Na makauma su gay a kasapaat u pamedsapaat, na di ka pakalagid a kasapaat. Upama ka sumapaat su Qur'an, su puasa, sumapaat su nagasahid, especially kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam ka sumapaat, na di ka pagutengan a sapaat. Di ka utengan su maitu ba a taw. Na entu ba i kaped a sakit, na kasumpalit, sakit a pamusungan. Na amayka ka makabetad i Allah sa kanu pusung, na wala biyan pwede ka. Pakas ka. Di ba pedtekaw? Manga kimi muta ta ya katiga taw sa Facebook ka, entu ba i original pass. Pakakat sa image. Uy. Di ni ba musik nga kimi pass. Kaya tatalima na taw a bamagakel ta si bamusta. Na, para bintua. Amayka makabetad i Allah sa kanu taw a sakit a pusu. Malinganan ku sa manga gana. Langun a nia ba na sia pakambetad sa kanu pusung ba i nia ba a sakit. Mbidaya i sakit a dila. Kanina aden bun niya sakit i dila. Tembu antu aden kitab a maya Kaifa Tuslih Lisanak. Panun i kadivelop nengka kanu dila nengka a dila a mapia i connection nin kanu Allahu Ta'ala. Na aden bun menem kitab a maya Kaifa Tuslih Qalbak. Panun i kadivelop nengka kanu pusung nengka a mabaluy a pusung a mapia i connection nin kanu Allahu Ta'ala. Langun na niya ba na nasisita tanan. Na niya ba sakit, na siya tanan pakambeken, siya pakatakena sa pusung. Ikaisa na al-hiqd, katipu. Ikadua na al-hasad, kadengki. Ikatelu na al-ghish, katalimbut. Ikapat na ash-shahawat, kiyug-kiyug a ginawa. Ikalima na al-kibr, kamamasla. Ikapat na al-khudu', ya nin maana na kasumpalit. Na niya ba na sakit a pusung i niya ba tanan. Na upama ka rapun makauma makadeket siya sa pusung tanu niya, na ingatan tanu benal. Upama ka nakadeket, na atulen tanu i kaawan. Ka apia uman gay karemani tanu, maya tanu paginegay na makalilintad tanu, na makataman tanu, ka ya makandatu Qur'an endu hadis. Ugaid na pusung kami sakit. Allahu Akbar. Di bu bulak pamedsuplay langun ta maneper. Meni, ya. Umengka me, u ba kinakua sa gobyerno, rakatagan i gobyerno me. Niya ka di panila-tila sa gunutan ke, sa katatong sardinas. Allahu Akbar. Meni, ya. Anda nu ba i kapegkakasiyalat iyan a manga commander a guna. Basi kinua niyan i. Nakandusa ka menem. Sabap sa sakit a pusung nengka antu. U makabetad i niya ba kanu pusung a taw, niya ba a manga sakit, na isapa ku kanu Allahu Ta'ala i apia ngin i kadivelop a dalepa tanu niya, apia maka-independent tanu, apia langun a kabal kamakua tanu, sa ya nin maana, aden a kanjihad tanu sa lalan sa Allahu Ta'ala. Sa ya maitu, na ya tanu kaanda, makataman su Qur'an, na makandatu tanu, sa ya makanggobirnu, na gobirnu na Bangsamoro, ya makandatu na Bangsamoro, amaika binasa su pusung tanu, na matanu ran parian ka saraya bun su ampit. Da. Bunu-bunu bun i magingera. Kagina di mapakay a kapapuluan ka. Enduken ka sekanin i pakakua na sakit-sakit pan i nanasay. Enduken ka maya ba. Na pila nengka i dalepa. Kanu paganay, pagua muna i kambitiala, kapasad a kambitiala. Na ya mabelapat a kapupulis. Na namba na i kakauman i sana timimbing sa envelope kapapulis. Niya ba su nauget i kinambunua nin, na endu da makambunua. Na uman i sana simimbing kapapulis, papulis. Ka maya pedsukaya tu. Pedsukaya. Na lurun su maya pedtalusan kami, maya ustad sa sekanin. Maya basa nakuay-nakuay kahanda, na sekanin makalugi. Maya tig ku, enduken ku, dikena kami nu bangua ku a pakalugi. Maya sekanin makalugi, ka sekanin na makakuan. Na tig ku pun matinton. Na sampai sa ulama ku sekami bun i nalugi. Tidtu-tidtu niya. Aden guna na niya. Penggalebek i kapapulis. Na guna na niya na makapulis. Na langun taman a su kinanjihad a inipamanula. Langun nu pinggalebek nin a mapia inipamanula. Di ipamanula i langun a galebekan a mapia ka di nu gemubal, tig u Allahu Ta'ala, su nanggalebek nu a mapia a sabap bu kanu dila nu agu bal nu. Na niya ba, ya nin sabap, na lu su sakit a pusung. Lu sa kanu pusung i sakit. Al-hiqd. Na niya ba, malinganan ku sa lekanu. Niya ba nasampay tanu a niya, na di tanu gaid tagal. Kagina nakaibarat i niya sa mana pagalugan. Nasampay tanu a niya, na matag tanu sa maya nagalugan. Na matag sa maya nailatan, na rakel neki. Na ngin i kasakawi kapagkagaraman bina-binasa kitanu. Lu run su mapia i kapagkananan lun. Lu run su sa kalebu mapait i kapagananam, lu su sangkai kapagananam i kanu pegkeni. Ngin i kinapagalugan? Ngin i sabap? Kagina ema i anan a pinagalugan a lampang ka nakinalipet tanu, pakatagal na pakakuit tanu, na kimuit tanu mambu sa lampang ka laki, na maliug a melaw i nakan taw. Taw na di kananam sa mapia. Kagkalinekan bu a nia pipia na. Tu pan i pia pitina mapangukur ka karate ni bata saki. Uway, na antaa ka kapagananam tembu a nia bengi. Makeup, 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 katagan nia. Mana pag-umpisa ta sa pero? Maya ku su kinambitiala ku na aren simagir saki mangku kumandan. Tig nin sa amaika minamagen ka. Tig ku masa sa aku mami tu pedsamani namagen. Ya nin mana sa amaika bibuhay nengka namagen. Ka bu ka saguna bibuhay nengka. O, tig ku sa maitu. Tig nin uway. Na tig ku ya ku matangga sa kinasia ku, sia ku mapedtamanan i buhay ku. Na da bu makadtalu. Pamidtalu antu tig ku, na karna. Uway, pag-cover aku nengka muna. Pag-cover aku, timbak-timbak ka. Na nia ba i sabap a di tanu kapegkageramun sa mapia. Di mapia i kapegkananam tanu kagina mataw kalingkasan. Da bu naman a kalineki pinagalugan a nia gakuiten. Tabia bu, aren man nia manumamu, nia bagamun pembiaga sa pagalugan a nia aren ku na pagkuiti. Ita meron ku nia. Tembu a nia. Na nia mamagatular nu mana. Mamagatular nu. Bali sa maya na ingin u kapagalugan. Na upama ka aren kene nu amay kaunutan, amay taman a kinaena bali maya mapia nin. Kapamaguyaw ya kaunutan a nia saguna. Kay pamagunutan sa kani ka gese bunu sa palaw, anu bawas. Na upama ka aren kene kaunutan tanu a maitu ba, pente ja kaunutan tanu, na sukur tanu sa Allahu Ta'ala kani pan ka maitu. Ikadua, na di nin kamapayag ka patara lukes sa pagaluganan nin i wata nin a takawan nin i pinagalugan nin ka da mapia i ginawa na manga wata nin. Ikangan ko dyan, wata man, subab si kala, si sulit ito ka. Uri minati ka. Upama ka aren maitu, upama bu a, na masiken a da bu menem. Na masiken a pedtapengan bu guna ka para mapia i kananam tanu lu. Na nia ba sakit a pamusungan, na amaika makadeket kanu pusung, na kritikal. Ka nia ba su manga taw a di tumalima sa bantang, ka ya nin kakineg sa bantang, entu ba i kalebutan. Sa maya na su manga taw na magkakataw, na di manga magkemel. Na nia ba su timpu a nauma ren su kadtalu nu Rasulullah, makauma i timpu a mabun papagena su manga taw na magkakataw. Kagina enduken, di makadtalu sa bantang ka ya dupa. Di makadtalu sa di kitaban, ka maya di kapuguan ka galumpak si kuana na nia. Kuana, mana su napamuhadara saki sa iku. Da ku pan makalujud taw tig nin, di karambitiala i kuana. Pantas sa kapagkontra sa kuana nia ka gabangga te gobyerno a. Na enduken ka mapaguban i gobyerno? Di ka pambitiala i pantas sa pagletan a gobyerno nu Bangsamoro ka. Aren sa una kambitiala. Kani ta kani. Makauma na sagana. Bali nia ba a sakit, na tanuran tanu a. Na makadeket sa pusung, na aren pun pagasa tanu sa kaulian. Amaika nakadeket sa pusung. O, pataw sa tupon ni. Sia i. Na upama ka, kuana na asal aku ren bagu tungkur sama sa pagagayanan. Tungkur sama asal aku bagawa. Asal mu perami. Amaika nakadeket sa kanu pusung a tu nia ba sakit, na gamutan tanu. Ya paganay a gamut nin, na maya masagel kanto ka pangagi sa kanu agama, ilmu syar'i. Pangagian tanu su agama tanu. Wa makhtalaftum fi syai'in farudduhu ila Allahi wa rasulih. Langun a di pamagayunan, langun a di kadsasabutan a hukuman nu Allahu Ta'ala, na pangagian, balinganan su kitaban nu Allahu Ta'ala, ka lu ba makadsasabutan. Tabtabarin balinganan, na di ba makadtutaya sa mapia. Na entu ba i ped a kagamut sa kanu pusung a midsakit na kapangagi kanu agama. Na nia ba i ped a kahanda tanu sa kanu kabelimud tanu sa maya ba, apia pan da gkailay tanu a ayuda a gapengapan tanu, na pedtingapas tanu, pedtigkel tanu, balasan kanu nu Allahu Ta'ala kanu kapetigkel. Na pedtigkel tanu kagina ya tanu pagapasen, na para makagamut tanu kanu manga sakit nu pamusungan tanu. Nia ba i ped a sakit nin na ilmu syar'i. Ya ikadua a gamut nin na al-imanus sadiq wal amalus salih. Paritiaya kanu Allahu Ta'ala a pinu, a talutup, a pinebpeg a binayu, a di magkunga-kunga. Paritiaya a tidtu-tidtu sa kanu Allahu Ta'ala. Wa amalun salih, na endu galebekan a mapia. Makagalingaw sa kanu pamusungan. Galebek ka sa galebekan a mapia, makagalingaw nian sa pamusungan. Kaparitiaya sa Allahu Ta'ala, makagalingaw sa pamusungan. Enduken, amaingka taw ka maritiaya sa Allahu Ta'ala, maritiaya ka sa kanu kadar nu Allahu Ta'ala, maritiaya ka sa kanu manga ingaran nu Allahu Ta'ala, a ya pamarizki, a ya pagenggay sa kadatu, ya pagenggay sa kamal, ya pagenggay sa sangad, ya pagimatay, a ya paguyag, a ya pamanapetiakap sa kanu kaadanan, na maawa sa leka i katipu, na maawa sa leka i kadengki, na maawa sa leka i kataliput, kagina matagu sa ginawa nengka, di ku den kaubagan si pagali ku a pedtipu, inunta na namba i umul nin kanu Allahu Ta'ala. Kagina su Allahu Ta'ala, wa huwa razzaqun. Su Allahu Ta'ala na sekanin i pamarizki sa kanu ulipen, na di ku den kaubagan i pagali ku a nia pendengki, inunta na lekanin bu sa ninangka inirizki nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Sabutan kami intu. Al-imanu sadiq. Kaparitiaya kanu Allahu Ta'ala benal. Upama ka pasenepen tanu i paritiaya tanu sa kanu Allahu Ta'ala, na magedam tanu i kamisan a pidtalu a nia a paritiaya sa Allahu Ta'ala. Kagina masla benal a gamut a sakit a pamusungan i paritiaya sa lekanin a Allahu Ta'ala. Kagina gaawa nin su lalan nu kagedam nengka a di mapia. Gaawa nin su kamamasla, gaawa nin su langun-langun nin a gaawa. Gaawa nin sa leka su kamamasla. Ya nin sabap na paritiaya ka kanu ingaran nu Allahu Ta'ala, wa huwa jabbar. Da den a pemamasla, ya tabia su Allahu Ta'ala. Seka ulipen ka nin. Seka na inaden ka nin. Nia pemamasla na su Allahu Ta'ala. Na maawa sa leka i kamamasla. Matagu sa ginawa nengka i di ku talimutan su pagali ku kagina su Allahu Ta'ala na hayyun la yamut. Su Allahu Ta'ala na sekanin i panguyag. Endu sekanin i pangimatay. Na di nengka matalimbut i pagali nengka ka tig nengka bu talimbuten ku, matay aku saguna. Na dua nin i kinatalimbut ku sa lekanin. Na entu ba i sabap i al-imanu sadiq na masla a gamut a pamusungan. Tekaw inu paman a, tekaw inu a. Basta tekaw inu paman. Ka magedam. Tekaw ka. Ay, ku rin ka tekaw inu. Ya kaped na dhikrullahi ta'ala aw qira'atul Qur'an. Katadem sa kanu Allahu Ta'ala makagalemek sa pamusungan. Katadem sa lekanin a Allahu Ta'ala, tademi ka su Ya Rabb, Ya Allah, Ya Razzaq, Ya Karim, Ya Rahim. Panademi ka su Allahu Ta'ala ka makagalemek sa pamusungan. Ya kaped a gamut nin na ziyaratul qubur. Kambisita sa kanu manga kubur. A kambisita sa kanu kubur, na di ka makanggalemek sa makasakutu ka. Da ka banembabeng. Da ka bananggit sa daliday. Da ka bananggit sa dor sana kakanduli ka ka maya ipedtampul sa kubur. Da. Uway, belukan mun sa da uras nin. Kapegkua ka sa ibaratan, sa ya nengka ibaratan. Na nia den ba sa usug ku sa tian a paganay na pagalaw kami a benal. Paganay na tagaped aku pan sekanin. Saguna na nia den sekanin sa didalem a kubur. Na kanu sa gay na saki menem i kakap sia ba sa kubur a nia. Na maitu ba i kapegkakap sa kubur. Na makagalemek intu sa pamusungan, makalimpio sa kanu pusung. Kagina ka maitu, na namba i pidtalu a ped sa kanu kasangkapan a makagamut sa kanu pusung, na ilmu syar'i, kabatia sa kanu Qur'an, katadem sa kanu Allahu Ta'ala, endu kambisita sa kanu kubur, sa pangalendem ka su siksa nu taw a pebpatay, kagalemek i pamusungan nengka. Kagina ya kadtalu ni Al-Imam sa kapagunga nin, amayka tademan ka i kapatay. Ya nin mana tademan ka i kapatay ka bun. Ya nin kapagunga na ta'jilu taubah. Pakangganggan ka pedtaubat. Ya nin mana, pakapamagayas ka pedtaubat. Kagina gagendem ka sa kapatay ka bun besen. Taubat intu maya, makamatay bun besen. Ikadua, tig i Imam Al-Qurtubi, mapagunga nin, an-nasyatu fil ibadah. Pegkakasag ka. Ya maitu na mabagel ka ged kanu kanggalebek nengka sa simba. Tig a mamakut intu sa simba ka pebpatay bun besen. Ya ikatelu a magresulta nin, tig i Imam Al-Qurtubi, amayka pagendemen ka i kapatay na al-qana'atul qalb. Ya maitu na galemug ka sukul i pusung nengka. Apia ngin i masampay, apia ngin i makua nengka, malemug ka ged masukul. Kagina, tig nengka, ustu nin, kapira pan i wayuan sa dunia nia, pengganatan tanu nia. Maitu ba. Namba i pidtalu anan a sakit u pamusungan, endu gamut u namba a manga sakit. Na nasisita benal, na di tanu italipanda, upama ka nakadeket sia sa kanu pamusungan tanu. Kagina masela a upama nin a maproblema nu inged, amayka ya kararakelan a midsakit su pamusungan. Ka upama bu ka langun na pusung a maginged a nia ka develop i pusung nilan, na da problema tanu sa kanu kapaginged, endu ka ya maitu na kapamagingedi. Kagina langun nin a develop tanan su pamusungan tanu. Kagina ka maitu, na di tanu ren pakalendun i kambitiala tanu a nia. Paguli aku bun saguna, kapedtalu sa ku sa larapanan. Symposium silan saguna. Bali, next time, nigasa. Sukur tanu sa Allahu Ta'ala ka natimu tanu nia sa lugal a nia a pamagumunan sa maya su kawarisan nu Nabi. Nia bu pinakapangalintabu nu Nabi a pamagumunan tanu sa kanu nia ba a lugal. Nia ba a lugal, na nia ba su pamagumunan tanu kanu langun nu nakapangalintabu nu Nabi. Na nia ba i pinakamasela a inipangalintabu nu Nabi na ilmu. Na saguna na pamagumunan tanu. Pamagumunan tanu saguna su nakapangalintabu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu, na ya den sia na mbagelan tanu i kapagikhlas tanu kanu Allahu Ta'ala sa kanu nganin-nganin a galebekan tanu. Ka sia tanu bu ba edsalepeng. Sia tanu bu ba, ya nin mana makadsalepeng, amayka mbagelan tanu i kapagikhlas tanu kanu Allahu Ta'ala. Endu mbagelan tanu i gilek tanu sa lekanin a Allahu Ta'ala. Endu kasaliga tanu sa kanu Allahu Ta'ala. Ka sia tanu ba makalikuas kanu langun nu maproblema tanu sa inged, amayka ipagandud tanu kanu langun nu problema tanu sa kanu Allahu Ta'ala. Apia ngin a problema, ipagandud nengka kanu Allahu Ta'ala, tabangan ka nu Allahu Ta'ala sa mauleg. Tabangan ka nu Allahu Ta'ala sa mauleg. Katawan ka su isa a mama ka diyar melas. Isa antu a manguda a miskinan a benal a ipedtibay lun i ama nin. Na da bun a tamuk nin. Guna bu umay pagkiug pangaluma i manguda nin, na inimbitiala nin si ama nin. Tig nin, "Ama, galini aku bangaluma sa maya." Aw, na tig i ama nin, na katawan ka nin katamanan a apia labing a da dua da. Da tamuk ta, da ta pegkua sa bangaluma. Na tig nin, pira ginawa maitu? Masa na kapira gay magkagrami na pegkiug pegkaluma. Tig nin, pegkiug aku na muna pegkaluma, ama. Na tig nin, da, mana muna pagamiyan tu, tig nin, datu. Na tig nin, pira ginawa? Guna su nakapira gay, tig nin, ama, masu di magagay. Ka pakapag-asawa aku na muna talaga. Pakakaluma aku na muna. Na tig nin, sa maya datu, amengka di nengka mbagelan i palitiaya nengka sa Allahu Ta'ala, na da bun sa maya, tig nin, bagamiyan ku lun. Na ya pinggula nu isa a manguda, na tig i ama nin, lu ka pawan sa masgit ka simba ka sa Allahu Ta'ala. Pangeni ka sa Allahu Ta'ala. Na guna pulu i manguda nia, ka da nakapangaluma, na tig nin, amengka maya maliya kaluma na simba sa Allahu Ta'ala. Ka da paginaman ki ama nin. Ka da na lemu ka mana sa maya pagila. Kayang-kaya benal. Ka mabagel su lawas, pakakaluma na benal ba. Ka tu ba pidtalu, basta ka ang pag-ibig ay kumakatok sa puso, ay, mapahamak ang lahat. Mapahamak man. Na tu ba. Lumiu sa masgit. Inilumping nin kanu Allahu Ta'ala su langun nu problema nin. Na satiman bu i inindu'a nin na inipamandu na ulama sa lekanin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina. Uman makapasad sa sambayang na ipendu'a nin, ya Allah, bangeni ku sa leka ya Allah, i di aku nengka mapandaya. Ya nin maana na bangeni ku sa leka i di aku nengka mapamaguyag-uyag sa dunya niya sa aku lang. Wala akong kapartner. Dapat may partner ako. Ya Allah, na pangeni ku sa leka i di aku nengka mapanguyag sa dunya niya sa tagapeda ku. Uman, maitu ba pagaluma. Uman makapasad sambayang indu'a nin. Na ngin i nanggula? Guna su na makapila ulan na endaw i kinadsalam nin sa mana na, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Niya nin na sa pisuk a masgit na matua a di pakagaga belakaw. Matua mama. Niya nin kinalengian tu ba. Niya nin kinapanasbih na bengapan u matua bun. Taman sa dua bun silan nasama. Niya nin kinapasad du'a na linengian nin su matua. Tig nin masu, di pakagaga i matua nin. Na inubay nin. Guna nin pagubaya i matua na tig nin, ngin a problema nengka, apu? Tig nin samaya, tig nin, nakapasad sambayang na paguli aku, tig nin, lu sa walay di aku pakagaga, tig nin, belakaw. Na upama bu, tig nin, ka masulud sa leka, na alalay aku nengka pan ka isigil aku nengka sa walay. Sabap mambu sa manguda niya inutengan a paritiaya sa Allahu Ta'ala. Kinalumping kanu Allah. Na ngin a pinggula nin, inagak nin i matua na tig nin, lemuta. Inagak nin. Lu den silan sa walay. Ya nin kinuba besen na kena kawali na matua niya palasyu su Islam niya. Kawasa besen i matua niya. Tig nin, endaw ta pedtaman? Tig nin, san ba sa walay nani. Ala kore, tig nin, na kena kakawasa besen a matua ini. Na guna silan pedtalus. Betul. Na guna su silan sa bungawan na tig nin, masi makagaga ka den, apu, ka muli aku. Malingan aku sa masgit. Ka lu mabigkel bun i mangura sa masgit. Ana tig nin, di ka muna, basi talus ka pan. Tig nin, basi di den. Ka ya nin na kamiskinan a ba na manguda. Tig nin, di den ka baguli aku. Tig nin, talus ka den mun, ka endaw ta makagabi upama na saguna. Ana dala bun magaga ka pinakisama nin bun. Nakatalus silan, nakagabi. Guna tanda-tanda i kinagabi nilan ka napas i nakapasad silan gabi ba. Na tig a matua niya, tig a manguda niya, muli aku, tig nin, apu, ka ustu den intu. Nakagabi aku, sukran a ba sa kapi. Na tig nin, ta muna pengganat ka den pedtalu sa ka importante muna. Ayam ka muna. Na minayan i manguda niya. Tig nin, ya ku ba antu pedtalun sa leka na mapakay bu sa leka. Na ya ku, tig nin, pedtalun sa leka na aden, tig nin, samaya, tig nin, wata ku a tunggal nin bu a benal a babay. Na saki, tig nin, samaya na matua aku, da den kaluma ku, sekami bu pedtibay lu sa wata ku bun a niya. Na magan aku den, tig nin, matay. Na ya ku, tig nin, kalinian, na kagina niya ku sa leka mabagel i simba nengka sa Allahu Ta'ala. Na ya ku, tig nin, kalinian na bagu ku matay makagkaluma i wata ku niya sa mama sa leka. Na upama, tig nin, ka miyug ka, na ipagkaluma ku sa leka i wata ku. Allahu Akbar. Na mana papagkiput i mangura. Ugaid na entu ba i pedtalu antu a isanggul i kaenda, italigkud i kaenda, isanggul i kakiug. Tig niya, na. Kumbaga sa lekita ba, wala pa sa isipan ko yan. Ka niya menem ba. Uli nigawan kami. Basi miyug i mangaluma, pagaluman ku sa leka, kalinian ku sa leka. Tig nin, wala pa sa isipan ko. Napakalaki pa ng aking pangarap. Bahala na. Wa ka rin ka, nakagaluma na kanduya pa mo. Guna su ba entu ba. Na. Niya ka kinatakuan, tur na gangasa. May nakagaluma ku, sir. I malaking pangarap pa. Naabut nin su pangarap nin. Guna su ba entu ba na bagadindi, tig nin, di ka muna, di ka muna, kay pagetaw ka kani abi, pagetaw ka kani ama. Iya rin kuana. Niya nin kinalikuran, ipapangenata muna. Niya nin kinadalungan, kaya gawin. Na pedsuasua, tig nin samaya. Ama, aden pedtalun ku sa leka. Na ngin antu, badtalu ka den. Tig nin, aden ipapagaluma sa laki a babay, tig nin, a kawasa a benal, ama. Na tig i ama nin, Ano pa? Baka maging bato pa. May ramat daw na to sa kitaba, maging bato. Wala pa man sa mga lagi, may bayad pa. Tu ba su pagilay nengka. Naimu ta. Aden i inemu silan. Kertas ka tu na nagkaluma nin ba. Neka engka i miskina a mama. Na da tabuk nin, da i pangaluma nin. Na inilumpig nengka nu Allahu Ta'ala su problema nin. Inisalig nengka nu Allahu Ta'ala su problema nin, inipangeni nengka nu Allahu Ta'ala, ngin a ngula? Nagkaluma nin su miskina a babay. Manisan, maputi. Long nose. Baby face. Coca-Cola body. Haiter. Basta lagu nin ba. Na da pan i tunggal. Da. Kawasa. Masla i walay. Na nagkaluma nin. Na guna su pedtiwalay silan na isa a gay, upama na saguna pedtilaga silan. Patalusan ta pan lu tun na. Guna su isa a gay na pedtiwalay silan, matua mambu su matua. Na pepanik silan nu 10, ka lu i kuartu nilan 10. Lu na walay. Bali pagagayan silan, na minuna manik su babay. Nagkagay pan i manguda nia ka pakanggaman-gaman su matua. Kanggaman-gaman. Nakapasad sia tilaga ba, pepanik ka menem ka kuana, pait ka kuana. Belusa kuana, bagi-bagi gamu silan. Na pakanggaman-gaman i matua. Tig nin, aden tig nin sa maya tig nin. Pedtalun ku menem tig nin sa leka. Nia ba i kagalawan a ginawa ku nia. Ngin i nan antu ba? Tig nin, aku tig nin, sa maya tig nin pegkuanan, aden mun tig nin pagali na nia ba i tenged nin. Tunggal nin bun mambu tig nin. Na upama tig nin ka miyug ka, na ipagkaluma ku bun tig nin sa leka. Allah. Ngin mambu kapia na nanggula. Na tig a, da ka man, da ka man tig a matua nia. Manguda nia. Da ka penggila-gila. Tig nin benal. Ka entu ba tig nin mambu na matua bu mambu i lukes nin. Na magan bun matay, na ya nin kiwa makakaluma bun tig nin sa mapia a mama. Na para tig nin makasisigurado aku sa makasalig aku kanu entu ba a pamilya nami. Na ya ku tig nin kiwa, na san ami makasangkuli sa leka. Na pamilya. Na tig nin sa maya tig nin bapa, na nakapasad ku tig nin sa wata nengka nia. First honeymoon nami, na nadtalu ku sa leka ini. Di ku seka pakasakitan. Wala kang maramdaman. Di ba na? Sakit na puso. Di ku seka tig nin pakasakitan. Upama tig nin ka nggulan ku tig nin i namba, na magubal ku su pasad ku tig nin sa kanu wata nengka, di ku pakasakitan. Ka pegin pan na kasaktan. Na tig nin da problema ka saki mataw. Imbitiala ku tig nin i wata. Na kengkas ka tu inimbitiala nin su wata. Na nakakiug, ka puna gani lukes nin. Nakakiug sa nakadua ya. Neka ka ku i miskina a mama. Da tabuk nin. Na di ginawa sa kapekaluma. Na inilumpig nengka nu Allahu Ta'ala. Nakakaluma sa miskina. Nakakaluma sa kawasa. Nakadua ya sa kawasa bun. Na guna matudtu sia sa dalpa. May, oy, di patino ku nakawasa. Kagina nia ba? Di ko i Marites a. Kuana pana ka mangkasa mo na kina. Kania ba Marites a, ke kani mo kuana. Ya, ang tama tini dengan akan. Tanurino. Kata Marites a kena langun nin na pakasugat. Dikena langun na peluru pa sa CR ka bagudo. Dikena langun na beno limud. Nakodu si kuana, nakodu ka limud. Dikena langun na limud sa CR ka nakodu. Karena tu limud sa CR ka nakiliri. Kasinsilyu nin na pinatintu nin. Allahu Akbar. May nata pagasa nakodu. Ita nakiliri mo sa di kasinsilyu nin na pinatintu nin sa CR. Allahu Akbar. Na maya ka bangata. Dikena langun a peluru sa CR ka bagudu. Na kena langun a antapan ka pakasugat. Guna makineg sia sa kanu dalpa. Teka bali sana tamin ka. Teka pakatuga tamugan. Guna makineg sia kanu dalpa i nanggula na mama nia na linulay sa nia mambu a manguda. Tig nin, pare. Berarti tig nin na sikreto nengka na nakakawasa ka, nakakaluma ka sa makamanganisan ba. Ngin i kasikritu nengka na? Na tig nin, nia ku sikritu na maya. Kanu paganay tig nin, nakatawan ka i katamanan nami tig nin pare. Mapasang i ganggula nami, da. Ugaid tig nin na guna su pagaluma ku na uman ku yaru kani ama na tig nin da, benal, da penggaganun. Na pinamandu ku nin sa simimba ku sa Allahu Ta'ala. Bali mambu tig nin na mandu sa laki a ulama, sa nia ba i indua ku sa uman gay. Na tig nin, upama sa isulat ka kunu, ngin antu ka. Upama sa isulat ka kunu. Na bali i nakasulat man. Inilagag a manguda nia. Na tig nin maitu ba ka mujua. Kala mambu kaluma nin. Na tig nin maitu ba pare ka lebu na masih ka mujua. Na maitu ba mambu i pinggula nin. Pinamandu na manguda i penggulan. Na maitu bun ba i penggulan antu i. Na guna su maitu ba, na guna makumu sa masgit na maitu ba. Uman makapasad sambayang, indua nin. Entu ba, "Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin." I pendua nin. Na uman antu magari salama, mamagaya sa, "Assalamualaikum." Papakaya tanu ka bagi itu ramat tu, uy. "Assalamualaikum." Na ngin a tig nin ka na kapila nin nanggula tig nin na karaben ri pakajapat. Uy, tig nin na isa ka muna ka maya pipito na pakata ku antu kinatigem. Kinasimba sa Allahu Ta'ala. Na maitu bun ba. Na makapila ka parian na tig nin brother di ba butang. A tig nin tig ka kama amay laki timig ka bun. Makuma bun tig nin sa leka. Basta nggula ka tig nin nia ba. Na mimbalingan muna. Na maitu ba uman salama, mapakaraya rin na muna. Kaya mangiura. Narabun. Aden isa a gay na guna pedsalam sa kawanan, na nia nin nalengian i matua nin. Nalengian nin i matua nin a pagagayan. "Assalamualaikum," tig nin, jackpot. Ya. So, nia nin kinasalam sa biwa, tig nin, tinepaka nin. Ngin a tig nin bapa, ngin a problema nengka nia? Ngin a kani ka ba pakaliu? Na tig nin di aku pakagaga, bala aku karima i uma ku, tig nin datu. Na tig nin ngin a mapia, isigil ku seka, kaya na magkukuha ka, magapa sa makagaluma man. Na tig nin, mangin den a kapia intu tig nin datu. Ngin a kapia. Baya tanu rin a kambiraya sian sa niat. Manguda antu na pagkiug a ba na pagkaluma ugaid na pagamian inu. A inisarig nin kanu Allahu Ta'ala. Nag-ikhlas a. Mama antu, na ya nin target sa kanu kinasimba nin sa Allahu Ta'ala na makakaluma. Da, dikena maya semimba aku. Ka ya nin target a kaluma bu. Tu ba i kambiraya nin a. Na tig nin ngin ba bu kapia na manguda i sekanin basta mapia ka na manguda mambu tig nin. Na uman antu makalengi. Tig nin, ania pa makinutangan i matua. Ka nakapamat, mapia. Nakakaluma ta sia tig nin. Na guna su maitu ba na inaga kiniun sa walay. Ya nin uman i masela bu na tig nin me, masela bu na walay. Na tig nin me, binatang pakat. Sigu-sigu tig nin a makakaluma intu sia. Kakawasa tig nin i matua basta nia. Guna suled sia sa bungawan. Na tig nin apu, masi makagaga ka. Ka maitu ba i penggulan sia i pamandu na manguda antu. Na muli aku tig nin a. Kapapedsapa-sapa. Muli aku tig nin. Na tig a matua raka muna. Na tig nin apa ba? Kenaman, kenaman, tig nin kenaman. Raka muna tig nin baguli ka aden pedtalun ku sa leka. Na tig nin apa ba? Makakaluma ta sia. Na guna su maitu ba, na ya nin kinauma, ya nin kinatana-tana. Na tig nin, panun antu tig nin apu? Ka basi muli aku. Tig nin da ka muna ka aden pedtalun ku sa leka importante. Da ka pedtagan man. Tig nin panun antu? Tig nin nia ku pedtalun sa leka tig a matua. Na raka babaya paguli ka pautang a pasa 10 a kulta. Na nakaruan i matua. Tig nin sa panun-panun tig nin pautang a pasa 10 a kulta. Tig nin sa mana na bagutang ka sa 10 a kulta tig a manguda na masela bu i walay nengka. Masu kawasa ka bagutang ka sa 10 a kulta. Di ba ka di sa leka. Tig nin kena laki ka pinatameng aku. Na da endaw nu Allahu Ta'ala sa lekanin su kahanda nin kagina kena ikhlas su Allahu Ta'ala. Tu ba i pedtalun ku tu, mag-ikhlas tanu kanu Allahu Ta'ala. Ka lu ba sabap na endaw nu Allahu Ta'ala sa lekitanu su langun nu pendalumasayan tanu. Sa aden sa kalumping tanu kanu Allahu Ta'ala, kanu langun u magedam tanu, na endaw nu Allahu Ta'ala sa lekitanu su langun u mapia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.